Nyob zoo nawb kwv tij, xyoo no mas ntshe ua tsis tau noj lawm lauj. Kuv thaj pob kws no mas muaj ib co kab mas muab nqus tas si lawm nawb, tsis tshuav ib tsob pob kws li lawm. Tshuav tej tus tej tus xwb mas xyoo no mas ntshe tsis tau noj lawm. Xyoo no mas xyov yuav ua cas ua li lauj, ntshe yuav txom nyem ntxiv mus xwb lauj. Tej tsob taub zoo zoo tes tsis noj tes twb luaj li no lawm. Tej tsob pob kws noj tsis ncaj tes twb luaj li no lawm. Dua li ces nws muab noj tas si, muab nqus plawv tas tsis muaj pob kws li lawm. Xyoo no mas ntshe tseem yuav ua tiag txom nyem dua txhia xyoo thiab lauj. Tej kab pob kws mas nyob du lug tsev li no xwb lauj, tsis muaj ib tsob pob kws li lauj. Cov kab no mas txaus ntshai heev na, xyoo no mas yog leej twg daim teb muaj cov kab no mas ntshe tsis tau noj li na, kuv mam li coj peb mus rho peb tsob nroj xyuas cov kab no na. Cov kab me me dub dub li no xwb na, kab na. Thiab tus no xwb na. Cov kab zoo li no xwb na, tab sis mas noj heev tshaj plaws li na. Kab no yog kab dab tsi na? Coob tshaj plaws li.